Nintawe nkhani matsaranetsarane ndipo munindine yankhosa undako mukuyamba na imitu yake. Bungo la Anti-Corruption Bureau latinga khaye ulamuliro wa malo a Saulos Mchacha. Mabungwe afunsa mtsogoleri wa dziko lino kuti asankhe makomishona ku Malawi Electoral Commission. Munkhani zina ripoti laonetsa kuti atsikana pakati pa zaka 10 ndi 14 asiyira sukulu pa njira m'boma la Mzimba. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhaye limodzi. Milandu kuti titengekaye malo amene adakhalapo nduna yoona zaulimi wanthirira a Saulos Mchacha. Izi ndikutsatira kafukufuku amene bungo la ACB likuchita pamene a Mchacha adapezera nyumbayi. Cholinga cha chilolezochi ndikulola bungo la ACB kuti lisunge nyumbayi pamene likufufuza ngati a Mchacha adagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika kupeza palowa. Amene amayankhulira bungo la ACB Greta Ndala anati izi zikutsatira pempho limene iyo adapereka kubwalole. Mchacha omwe anali nduna mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive DPP anamangidwa mchaka cha 2021 ndi bungo la ACB kamba kuaganizira kuti anagwiritsa ntchito mphamvu zawo pa udindo molakwika. Oweruza milandu ku bwalo la appeal a Frank Kapanda wagamula kuti bungo la Anti-Corruption Bureau ACB linagwiritsa ntchito molakwika mphamvu zake potenga umboni kuchoka ku National Crimes Agency NCA ya mdziko la UK. Izo tanthauza kuti umboni omwe unatengedwawo suloledwa kugwiritsidwa ntchito pa mulandu okhuza nduna yakale ya zamalo a Kezi Nsukwa komanso a Chuma amene akuyankha milandu yokhuzana ndi azunetsata. Kathe Maulidi afotokoza. Akapanda agwirizana ndowayimira Msukwa ndipo ati ACB ingayenera kupeza umboniwo podzera mu ofesi ya mlangizi wa boma pa zamalamulo Attorney General. Akapanda agamula kuti mlandu wa Msukwa ndi a Ashok utha kupitirira ku bwalo la High Court, koma izi zikutanthauza kuti ACB singakagwiritse ntchito umboni ochoka ku NCA pa mlandu wa Msukwa komanso ogwira ntchito ndi azunetsata a Ashok kuma. Umu ndi momwe owayimira a Msukwa achimwemwe Kaluwa analankhulira chigamulochi chitaperekedwa. A director ACB sanapange bwino pogwirizana ndi NCA pofufuza nkhaniyi kupeza umboni kuchoka ku NCA analibe mphamvu zoti apange zimenezo paokha. Koma oweruza mlanduwa agamula mokomera ACB pakumangidwa kwa Msukwa ponena kuti ACB inali ndi zikalata zoyenera warrant pomanga Msukwa, komabe oweruza adzudzula ACB pogwiritsa ntchito unyolo powamanga Msukwa omwe pa nthawiyo analasa kupeza bwino. Oyimira ACB pa mlandu a Bernard Mlozo Waphiri ati ACB ifotokozabe kuti itani pa za mlandu. So tipita ku ofesi tikaona umboni wathu winawo umene ulipo ndi umboni nawo ndiye tikapanga balance ndikuona kuti kodi chisogolo chikhale chotani. Msukwa ndi a Ashok anamangidwa mchaka cha 2021 pa milandu yokhudzana ndi asata, ndipo kutsatira izi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anawachotsa unduna. Mabungwe afunsa mtsogoleri wa dziko lino kuti asankhe makomishona ku Malawi Electoral Commission. Izi kutsatira kuti makomishona okwana anayi malo mwawo mulibe anthu. Makomishona monga a Kale Mfune, a Richard Chaputeka komanso a Emmanuel Fabiano nthawi yawo yokhala pa udindo idatha. Ndipo Francis Kasaira adatola pansi udindo wawo pamene awakapikisana pa chisankho ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo. Wapampando wa bungo la Civil Society Elections Integrity Forum a Benedicto Kondowe adapakufunika makomishonala owanira pamene dziko lino likuyandikira ku chisankho. Kondowe adayankhula ndi Isaac Salima. Kutengera kuti a president akuchedwa kusankha pa commissioners amene ena mwa iwo temu yawo inafika kumapeto, mmodzi anasiya ntchito. Koma izizi zikupangisa kuti meki ikanipe kupanga zisankho zimene zofunikira kwambiri kuti chisankho chimene chibwera msogolo chikakhale chapata ndi mtendere komanso chokomera wina aliyense. Chifukwa malamulo athu akunena kuti nthawi zonse meki iyenera kukhala ndi ma-commissioners osachepera 6. Komanso tikapita ku Electoral Commissions Act
ikufotokozera kuti nthawi imene ma commissioners akumana kuti zokambirana zawo zikhale zogwirizana ndi malamulo anthu amene ali kuzokambirana asachepere 51%. Pakadali pano manambala ndiwochepa. Zikutanthauza kuti singapange chisankho china chilichonse chimene chingasokoneze kakonzekeredwe ka zisankho zimene zikubwera kusogolo. Chifukwa chake muchikata chathu tikupempha president kuti apange zotheka kuonetsetsa kuti ma commissioners ena asankhidwa kuti imene ikhale ndi mphamvu zomapitirira kukonzekera pa zisankho zimene zikubwera kusogolo. Kale Malawi imadalira kwambiri ulimi kafukufuku akuonetsa kuti alimi atatu okha mwa 10 ndi amene amapeza zambiri zothandiza pakusintha kwa nyengo. Malingana ndi akatswiri, izi zikupitirira kulepheretsa kulimbana ndi mavuto amene amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Nkhani yakambirwa potsegulira ntchito ya agricultural resilience through climate services ku Lilongwe. Wezigausi ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu mtsogoleri wa Farmers Union mdziko muno Amanisi Nkhata ananena kuti alimi ambiri ang'onoang'ono sakudziwa bwino za kusintha kwa nyengo, komabe ambiri akhudzika ndi nkhaniyi. Launch ya lelolo ndi launch yabwino imene itithandiza ifeyo ngati alimi kukhala ndi information kapena kuti kupeza information imene imagwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Monga mukudziwa inu kuti palimi 10 alionse mwina alimi atatu ndi amene amakhala ndi information yokwanira yokhudzana ndi kusintha kwa nyengo. So launch ya project iyi ikutithandiza ifeyo alimi kuti tizikhala ndi information yokuti tipange chisankho choyenera tikamapita kumunda katufuna tipange decision iliyonse imene tingapange kugwirizana ndi malimidwe athu. Poyankhulapo pa nkhaniyi nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo mdziko muno Owen Chomanika ananena kuti yakwana nthawi tsopano kuti alimi mdziko muno adziwe zenizeni za kusintha kwa nyengo komanso ulimi. Uthenga wa za nyengo uwafike alimi. Chifukwa vuto lalikulu limene nalo kuti alimi athu kodi akusafala pati akuvutika bwanji kuti asakolole kwambiri. Chimodzi chikuvutisa ndi kusintha kwa nyengo. Andi kusintha kwa nyengo kusikuti ndi vuto loti bwanji. Koma kusintha kwa nyengo kubwere ngati mwadziwa kuti nyengo yenda bwanji mawa. Ndiye programu hii ikubweretsa uthenga umene iwonetsetsa kuti kodi uthenga wa kusintha kwa nyengo tidzenda nawo bwanji. Mvula wiki ino sigwa alimi adziwe ndiyo sakadzala saononga mbewu. Kazembe wa dziko la Norway mdziko muno Ingrid Mikkelsen anatsindika kuti dziko lawo likhale likupitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito zosiyanasiyana zokhudza ulimi komanso kusintha kwa nyengo. Ndipo pa mkumanowu akuluakulu a Boma ndi mabungwe amene amathandiza dziko lino agwirizana zonena kuti alimi asamasiyidwe m'mbuyo pa ntchito za kusintha kwa nyengo komanso ulimi. Ripoti lomwe bungwe la Evangelical Association of Malawi latilunsa laonetsa kuti atsikana pakati pa zaka 10 ndi 14 asiyira sikulu panjira kumpoto kwa boma la Mzimba miyezi isanu yokha. Bungwe la Evangelical Association of Malawi lati chiwerengerochi chitha kukhala chokwera kamba kuti anthu ena samakaneneza ku polisi. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa akuluakulu a Evangelical Association of Malawi kuchiko cha kumpoto a Emerson Lungu atati mwachitsanzo ku dera la Kamwe atsikana achepere okwana asanu ndi awiri anasiya sukulu panjira nkukwatiwa mchaka chino cha maphunziro. Zotsatira za kafukufukuyo zinadabwitsa polisi, akuluakulu za maphunziro akadaula za umoyo komanso atsogoleri a mipingo pomwe amazitulutsa lachitatu mu mzinda wa Mzozo. Mchaka chatha chokha atsikana azaka za pakati pa 10 kufika 14 okwana 72 anatenga mimba. Chaka chinocho miyezi 5 yokhayo yoyambirira January kufika May atsikana okwana 41 atenga kale mimba zaka zake 10 to 14. Alungu anena kuti kudzera mu project yomwe akukwaniritsa yokhudza umoyo makamaka pa achinyamata, makomiti oona za chisamaliro cha ana ku midzi akumaulula nkhanza zomwe ana akumana nazo ku madera osiyanasiyana. Kuulula za maphunziro kumpoto kombo la Mzimba a Jessica Pombe anati ayitanitsa akuluakulu za maphunziro ku dera la Kamwe kuti akamveza mbiri zokhudza vutoli ndi kupeza njira zothetsera. Ngati akuchoka ndi ana 3 ana anali 30 aonesese kuti ana 30 aja afike mstadi 4. Ngati mstadi 4 muja mukoti ana ina sakuoneka. Ndicho chofunikira kwambiri kuti atengepo mbali. Atengapo mbali bwanji. Aonesese kuti ngati mwana wakhala ku sukulu wadwala 1 week
akuyena kuti apite amusatire mwana. Mkulu wona chisamalo cha anthu mu mzinda wa Mzuzu komanso kumpoto komana mzimba aheni simwaka anati umphawi komanso anthu kutsatira zikhalidwe zoyipa kuchititsa maukwati achichepere pakati pa atsikana m'boma la mzimba. Malimbikisa alangizi amene tilateteza ana kuphunzitsa anthu kumudzi kuja kuyipa kwa kukwatiwisa ana ali achichepere komanso kufunikira kunena kuti mwana aliyense apite ku sukulu. Malingana ndi a Evangelical Association of Malawi, mamembala a CVSU omwe amagwira ntchito ku midzi akhala kutsatira milandu pafupi 130 yomwe ikuchitika yokhudza nkhanza kwa bana kuyambira mwezi wa Januwale chaka chino.